Saya mau ke pasar beli ikan. Beli Wah, ikan. ada bapak-bapak yang jual ikan nih. Saya mau beli ikannya Ikan bakar, ikan segar. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Saya mau beli ikannya yang Bapak jual itu. Boleh? Boleh. Yang mana? Yang ini ikan apa ini Pak? Ikan hijau. Ya. Oh, yang ini ikan apa? Ikan nila. Ya. Oh, ini apa? Kepiting. Ini? Ikan lomba-lomba. Oh, ikan lumba-lumba. Ini? Ikan pari. Ikan pari. Yang satunya ini? Kuda laut. Yang ini? Ikan apa itu? Mujair. Mujair. Oh, yang ini ikan apa? Ikan sape. Wah, banyak sekali ya Pak jualan Bapak macam-macamnya. Kok batuk sih Pak? Udah minum obat Pak? Waduh, kasihan Bapak ini lagi sakit jualan. Biarlah saya mau borong jualannya. Ada tempatnya enggak Pak untuk taruh ikannya? Oh iya. Saya mau borong lah jualan Bapak ini, kasihan biar cepat Bapak ini pulang pergi berobat. Ini semuanya coba Pak hitung ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ya Pak? Oh ya, tolong masukin ke situ aja Pak, saya borong semua ikannya. Kasihan sekali Bapak ini, kecil-kecil sudah cari duit, lagi udah batuk lagi. Wah, biar saya bantuin ya Pak masuk ke keranjang. Aduh, saya tambah lah Pak belinya. Ini apa tadi namanya Pak ya? Gurita. Gurita, terus ini ikan bakar. Ini ikan apa ini yang ini? Ya ini juga. Terus ya itu, ini juga tambah. Oh, buaya saya belilah. Pelihara lah dulu. Kalau ada orang nakal nanti ngapain ya Pak ya? Ini lagi. Ini berapa lagi tadi? 8 ya Pak? Berarti 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nah, masukin semua Pak ke dalam keranjang. Jadi 17 ya Pak tadi? 17 semua. Terus ini Pak, ini saya borong aja lah semua nih, biar Bapak ini bisa istirahat di rumah dulu untuk berobat ya, biar cepat sehat Bapak nih. Jadi tadi 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Oh ya, borong semua Pak, 23. Berapa totalnya Pak saya harus bayar? 400. 400 ya. Ini Pak uangnya. Terima kasih ya Pak. Bapak cepat-cepat pulang ya Pak, berobat ya Pak, supaya Bapak cepat sehat. Nanti Bapaknya semangat lagi berjualan. Oh ya, ini kembaliannya. Makasih ya Pak ya. Waduh, Bapak ini baik sekali. Semoga Bapak cepat sehat, banyak rezekinya ya. Amin. Ini ya Pak, saya bawa pulang ya Pak ya. Saya bawa pulang semuanya ini ya Pak ya. Ya. Oke Pak. Assalamualaikum Bapak.